This time, we will practice asking for directions in Thai. When asking for directions in English, we say, "Where is?" In Thai, we say, อยู่ที่ไหน Let's ask about various places. For example, the toilet, a bank, a cafe, an airport, a station, mall, and so on. Alright, let's use the Thai phrase อยู่ที่ไหน to ask for directions. Practice while imagining real situations. Where's the toilet? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหน Where is the bank? ธนาคารอยู่ที่ไหน ธนาคารอยู่ที่ไหน Where is the restaurant? ร้านอาหารอยู่ที่ไหน ร้านอาหารอยู่ที่ไหน Where is the cafe? ร้านกาแฟอยู่ที่ไหน ร้านกาแฟอยู่ที่ไหน Where is 7-Eleven? เซเว่นอยู่ที่ไหน เซเว่นอยู่ที่ไหน Where is the hospital? โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน Where is the pharmacy? ร้านขายยาอยู่ที่ไหน ร้านขายยาอยู่ที่ไหน Where is the airport? สนามบินอยู่ที่ไหน สนามบินอยู่ที่ไหน Where is the train station? สถานีรถไฟอยู่ที่ไหน สถานีรถไฟอยู่ที่ไหน Where is the shopping mall? ห้างอยู่ที่ไหน ห้างอยู่ที่ไหน Where is the immigration? ตรวจคนเข้าเมือง อยู่ที่ไหน ตรวจคนเข้าเมือง
อยู่ที่ไหน Great job! There are many situations where you may need to ask for directions. Let's be ready to say them anytime. Let's practice repeatedly.